Se oni comparas la interreton kun antikvai egiptai artajoi, unua fero shainas konstanta. Homoi amas katoin. Por ebligi tiun amon, katoi devis adaptigi al vivi kun homoi kai inverse. Tiu procezo nomigas heimigado, kai gine estas facila. Ke katoi estas specife maltaugai por heimigado igas evidenta, kiam oni comparas ilin al hundoi. Krom leonoi, la sovagiai parentsoi de katoi preskau tuttempe vivas sole. Lupoi, la plei proximai sovagiai parentsoi de hundoi, vivas kai chassas en gruppoi. Tio signifas, ke malkiel katoi, hundoi jam mestis alkutimigintai al vivi en gruppoi kai hierarchioi. Alia problemo estas la dieto de katoi. Hundoi havas tre generalan dentaron kai pliricigas sian dieton per plantoi. Katoi estas tre specialigitai predantoi, kiui manjas preskau nur viandon. Antaue oni pensis, ke homoi unue heimigis katoin en antikva Egiptio. Artajoi montras, ke oni prizorgis kai honoris katoin, kai oni trovis multain katain mumioin. Plinovai el trovoi montras tamen, ke katoi estis heimigitai longe antaula ekesto de antikva Egiptio. Grava ilo por trovi la originon de besto estas genetiko. Oni povas kompari la DNA:n de heimigitai katoi al tiu de sovagiai katoi por vidi kiom similai ili estas genetike. Tiai komparoi indikas, ke la plei proximai sovagiai parentsoi de katoi vivas en la Mezoriento. Kutime oni uzas la molekulan horlogion por diveni kiam du variajoi de bestoi unue disigis. Tio signifas, ke oni kombinas la kvanton da mutatsioi kai la averagian tempon post kiu nova mutatsio ekaperas. Heimigitai katoi estas tiom novai tamen, ke la molekula horlogio estas tro malprecisa. Pli bonan bildon pentras archeologiai malkovroi. En 2004 oni malkovris tombejon de antaŭ 9500 jaroj en Kipro. La tombo enhavis kai homon kai katon, sed la insulo ne havas indigenain katoin, do homoi transportis katoin trans la maron. La aĝo de la Kipra tombo kongruas kun la ideo, ke la heimigado de katoi okazis kiam agrikulturo disvolvigis en la fekunda duonluno. Kiam homoi komencis konservi grenoin, tio allogis malsatain bestoin kiel musoin. La musoi kai rubajoi de homoi estis nova fonto de nutrajoi, kiuin kelkai katoi povis utiligi. La katoi, kiui plei bone kun vivis kun homoi, plei ofte sukcesis akiri nutrajoin. Danke al tio, la katoi adaptigis kai essence heimigis sin mem. Nur longe poste homoi komencis envolvigi en la bredado. Dum agrikulturo disvastigis, ankaŭ katoi disvastigis kai finfine ili atingis Egiption. Kvankam la Egiptoi ne estis la unuai, kiui heimigis katoin, ili multe kontribuis per amase bredi kai popularigi katoin. Oni ne raitis eksportitioin katoin, sed tio ja okazis. Finfine, aliai kulturoi portis katoin alla resto de Afriko, Europo, Azio, kai finfine Ameriko kai Oceanio, ĉefe per ŝipoi.